Ben Radio Betawi punya gaya, seleranya siapa aja, ngejlunge lagi, nongtot lagi sama orang gila nih. Hehehe, udah sama orang gila. Sama orang kurang kagak bener ya, orang gila. Jadi ini obat stres nih buat abang neng cangcinya babe. Kalau dengerin cablak, insya Allah ya. Yang gila tambah gila, yang stres tambah stres, yang PA tambah PA. Ini orang yang siaran juga gila. Ya bagaimana be biar kita hiburan ini, kita hiburan terus kita namanya bagaimana ya di zaman lagi susah gini, di zaman lagi wabah virus corona ya, kita lockdown, kita siaran di radio, diem-diem be di rumah, jangan kemana-mana gitu kan. Kalau diem-diem di rumah kan rada-rada enak kalau gitu. Ini jadi ribet amat, kurang mundur kali ini ya. Gue mundurin dulu nih ke handphone gua. Oh, biar kelihatan ganteng gua. Gua kan lagi live streaming ini di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Biar orang pada ngeliat ketampanan muka Cablak. Tuh, begitu. Iya kan kalau gini, ini angkat dikit nih. Nih, oh, siap mentok gigi gua. Aduh, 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 aduh. Udah jam 22.27 menit nih Abang None, April 12, 12 hari berarti Sunday. Sunday hari apa nih Sunday? Gue lupa hari Sunday, hari Minggu ya. Minggu malam Senin kadang ya. Oh iya, Minggu malam Senin. Biasanya kalau malam Senin ini orang lagi males namanya ketemu sama yang namanya hari Senin karena di pekerjaan. Tapi sekarang mah emang kerjaan juga pada di rumah. Jadi ya pada senang-senang aja. Semuanya pada senang aja di rumah dah. Biar senang-senang bagaimana caranya gitu. Iya nggak? Kalau kita senang kan insya Allah semuanya jadi pada gembira. Yang penting kita gembira, kita senang, hati juga senang, duit banyak, ya. Ini jadi turun bae nih gue sih, kenapa sih mic gue taran turun bae begini nih? Hah. Jadi kurang danta Rom ini mic gue nih. Ah, Romnya takut banget mentok gigi gue nih mic nih. Dan kita ketemu di acara malam hari ini, malam Senin, yang disebut acara PA, pendengarnya juga nggak ngikut PA. Ada Bang Moncos Gali, jangan lupa ngopi deh Bang, mantep nih Bang Moncos Gali. Terus juga ada Bang Ruli Gunawan, Abang Ruli, Abang Piong, sama Abang Yogi masih standby dengerin Bang Cablak nih sambil menghias dinding kamar. Gila. Dinding-dinding kaca. Buset, dinding-dinding kaca, beling-beling kaca gitu ya. Gelas-gelas kaca, emang kaca bukan gelas, bukan beling. Hahaha, gitu. Kita mau kasih pertanyaan buat Abang None. Jadi buat Abang None cangcinya Babe yang mau nanya, boleh nih. Nanya masalah rumah tangga, masalah pekerjaan, atau nanya masalah perekonomian. Di acaranya, acara apa ini ya? Ya acara apa bae dah. Ini Assalamualaikum Bang Cablak dari Bang Uti Syukri. Ini Bang Uki Syukri yang ada di Kampung Kelapa Citayam Monitor Bang Cablak. Bang Cablak, saya mau nanya boleh kagak? Boleh dong. Tolong dijawab. Saya lagi punya masalah sama bini saya nih Bang. Bini saya cemberut bae. Obatnya apa sih Bang? Kalau bini biar nggak cemberut gampang Bang. Gampang Bang Uti, Bang Uti Syukri. Kalau bini cemberut bae gampang ya, gampang banget ya. Kalau dijawab dikasih duit udah biasa itu. Itu udah biasa. Bini kita udah nggak mempan. Kalau bini kita cemberut bae nih Bang Uti Syukri, gampang. Obatnya popolin tai kebo. Udah muasalah, nggak bakal cemberut bini kita. Yang ada marah-marah. Terus siapa lagi nih? Siapa yang pakai dihapus ini? Sebing, Sebing siapa ini Sebing pakai dihapus ini? Dia WhatsApp dihapus. Ke rumah Pak Markum Mawarisan. Assalamualaikum yang lagi siaran. Makan seblak pakai ikan kakap. Ada Abang Cablak yang lagi mangap. Itu dong. Coba itu. Dari security Cibubur tim Times Square, Bang. Salam buat keluarga Baba Mimi Minin bin Niman, keluarga besar LGPL, Putra Limo, Bang Samsu Kimarong, anak MLD Mancing Liar Depok. Lagi dengerin, salam sejahtera buat semua, sehat selalu. Bang Cablak, saya mau nanya nih, boleh nggak Bang Cablak nanya? Tolong dong Bang Cablak kasih solusinya nih biar saya kagak gulah gulanda. Hai. Bagaimana sih Bang Cablak supaya dapat ikan banyak? Gampang Bang. Kalau hobi mancing, kalau pengen dapat ikan banyak gampang. Lihat bini kita tidur. Kalau Kalau bini kita tidur miring ke kanan, berarti ngempanin pakai tangan kanan, ya. Insya Allah ikan gurame dapat dah 15 kilo 2 jam. Kalau bini tidur miring ke kiri, ngempanin pakai tangan kiri, Galatama menang dah itu mah. Dan kalau bini kita tidur tengkurap, berarti jorannya taruh di bawah, ngempanin pakai tangan dua. Itu ikan apa kena? Ikan betok, ikan betik, ikan cere, ikan ikan cupang kena semua dah itu mah dah. Dan kalau bini kita tidur celentang, ngongkong, ngangkang, berarti kita jangan mancingin ikan. Bini kita tuh kita pancingin. Begitu aja nih buat abang kita ya. Salam dari security Cibubur Timnes Square Bang. Ya, buat Babak Minin bin Niman. Keluarga besar Babak Minin bin Minam. Terus ada lagi, "Assalamualaikum Bang Cablak, ganteng kayak sekuteng absen aja, salam baik buat BRFC semuanya ya." Terus, "Assalamualaikum Bang Cablak." Ya, Jajang nih di Kalimulya Depok. Bang Jajang Kalimulya Depok sehat ya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Ada lagi nonton Cablak di channel YouTube Cablak Macan Kumbang, jangan lupa di komen, subscribe, dan di like. Jadi pengen lihat muka Cablak nih. Hah, "Assalamualaikum," ada Uki Slebor Slebor. "Assalamualaikum Bang, saya mau nanya gimana caranya biar wadon kita bikin cantik." Nah ini, buat Uki Slebor Slebor, kalau kita punya pacar pengen kita pacar kita glowing glowing, ya kalau pengen tuh busrak dah. Kalau biar bini kita glowing atau pacar kita glowing, kasih ramuan yang disebut ramuan dari Cina, yang disebut koyam. Itu nggak dijual bebas, dijualnya cuma namanya Cablak doang ya. Siapa yang nanya ini? Namanya Bang Uki Slebor Slebor ya. Jadi bini kita atau pacar kita kasih koyam, kotoran ayam. Itu dong. Ada HF Sulidin, "Salam Bang dari Porsa Tangsel, lagunya Bang Corona." Ada Moncos sekali, "Salam buat dari anak-anak swadaya Rempua Ciputat Timur." Makasih. Terus ada Bang Jiong di Cinere Persatuan, "Apa kabar? Tanah Abang membeli celana, makan kepak di rumahnya Bang Jaja. Sedang ramai virus corona, denger Bang Cablak di rumah aja." Maksud lo ya maksud jangan kemana-mana, diem-diem di rumah, jangan hayang-hayangan baik, begitu, iya kan? Ayo yang mau nanya di WhatsAppnya Benz Radio atau di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang yang lagi live nih, ya. Rian apa nih? Rian Ikong. "Waduh, Sobur di Pasir Putih minta lagunya dong, Citra Cinta." Moncos sekali juga makasih ya sama temen-temen. Ini ada lagi nih, kita mau ketemu lagi nih. Ada Bang Cablak. "Saya mah nggak mau ngikutan gila kayak abang. Saya Irma, Kampung Setu Rempua. Lagunya Bang, Seujung Kuku." Nah, si Irma gak ngikut gila. Lo kan bukannya gila lo. PA lo, PA lo. Gegara Bang Cablak si Pion sama si Yogi jadi kagak beres nih. Ngecat dindingnya apa nih? Nyeri beteng. Oi, sehat terus ya Bang. Gara kata gue lucu, jadi mulus perutnya berak-berak lah. Tumila, Tumila, Miluan Bang Cablak, Tumila kan itu binatangnya pada gatel. Tumila. Aduh, ada, kagak danta dah. Ini ada siapa nih? "Assalamualaikum Bang Cablak, ayo bule dari Bogor, tolong long, kirim salam katanya buat temen saya Pahmi Dika Black Opral. Ini pada ngopi di rumah, sambil mikirin kapan COVID-19 akan hilang di muka bumi ini, ya. Amin, udah cepat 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 hilang ya. Saya mau nanya nih dari Bang Bule dari Bogor. Bang, saya mau nanya, oh nanya apa nih? Tulisannya kurang gede nih. Bang, dari Bang Bule di Bogor, saya mau nanya Bang. Kalau depan kempes, belakang kempes apa ya Bang? Ya itu mah tebak-tebakan. Depan kempes, belakang kempes tuh nenek-nenek pakai tanah lijing. Nenek-nenek pakai tanah lijing, depan kempes, belakang kempes. Mohon maaf, mohon maaf. Ridho Roma lagi batuk. Mohon maaf, Ridho Roma batuk ya. Makasih Bu. Ya, mantap dah. Terus ada saya Bang Mansur apa nih? Bang Mansur Mabat Rempua nyimak Bang Cablak Gelumbang. Mantap dah, mantap. Bang Mansur Rempua nyimak Bang Cablak Gelumbang metik buni jangan dikandut. Dikandut di dalam celana. Lihat bini perut gendut, karena lauknya daunnya daun corona. Bisa, wah ini Bang Mastur, Mabad perempuan. Bang Mastur sehat ya? Bang Cablak, saya mau nanya boleh nggak? Boleh dong. Bagaimana caranya supaya ngecilin perut bini saya yang gendut? Ya, gampang. Bang Mastur, kalau bini abang perutnya gendut, mau kecilin, gampang. Jangan ditumbrak bulu tiap malam Jumat. Ya bini abang jadi jelek besar banget, besar. Terus ada siapa lagi? Ada Ay, Kombet, apa kabar? Salam kenal dari anak baru nih, anak Poris nih. Di lockdown udah kayak pelosok nih, takut setan togog pada nongtot sepi bang dari Kombet. Iya bener. Iya kan main bang, kan main ya. Ada siapa ini? Ada Rahmat Meme, absen bang, aneh aneh nih, bocor dari kampung Bulak. Mau nanya bang, ya. Dulu ayam, apa nih? Duluan ayam apa duluan telur ya bang? Ini sebenarnya pertanyaan udah nggak logis ini. Pertanyaan zaman dulu banget ini. Udah pertanyaan tahun berapa? Tahu ini. Pertanyaan tahun jebuat ini. Nah, katanya ayam dulu apa telur dulu? Kalau gue jawab bener, takutnya nggak lucu. Ya, yang jelas kan kalau jawabannya itu adalah udah pasti telur dulu baru ayam. Itu jawab benernya. Kalau menurut jawaban menurut versi Cablak nih, Bang Rahmat Meme alias Bang Neo Bocor, kalau abang tanya ayam dulu apa telur dulu, yang jelas bukan ayam dulu, bukan telur dulu. Yang jelas bunting dulu. Lah kalau kagak bunting, bagaimana menelornya? Cari lanangannya dulu kalau wadon. Hai, dah. Kan main dah. Kan main, bukan main, bukan main lah. Ini pakai hilang lagi suara. Gila dah. Jangan lupa yang nonton channel YouTube Cablak di komen, like, dan subscribe. Rahmat Hidayat. Assalamualaikum Bang Tablak. Ah, salam kenal dari Bang Setia Budi. Oh, dari Setia Budi. Channel YouTube-nya Rahmat Hidayat. Setia Budi Jakarta Selatan. Salam buat Bang Jul Tanjung Kait, Po Santi, Kom Seko, Kong Ao, Kong Lemen, Maya Bambu Apus, Po siapa nih? Linayah Kemang. Semuanya aja Bang Cablak Macan Kumbang. Mantap. Aduh, capek juga ya ngomong bercoa baik. Ada siapa lagi kita melihat nih, ada Ruli Gunawan, Bang Cablak hayang lagu Cinta Dilema ya dari Dahlia. Insya Allah ya, insya Allah ntar diputar insya Allah. Kalau ini soalnya kalau di YouTube itu nggak boleh nyetel lagu, takut kena hak cipta. Yang penting di senggol beda. Ini kemana sih Jol? Anu Jol? Hilang sih. Oh ini. Nih, assalamualaikum, waalaikum Bang Cablak, ada Kang Ujang. Kang Ujang di Jalan Matahari Pinang, Kota Tangerang. Wah, Kota Tangerang. Gimana Bang, sehat? Sehat, syukur dah kalau sehat mah itu yang kita pinta, amin. Kalau nggak sehat mah harus siaran, ini cablak, begitu, iya. Terus ada siapa nih? Tadi mana sih hilang lagi, wae dah. Ini wah sampai pada di sini penuh nih. Nih. Ada Bang Opang di Tangerang, Bang Cablak, saya Opang di Dumpit Gandasari, Jatiwung Tangerang ikut hadir. Resep banget dah kalau abang siaran mah. Saya mau nanya Bang, kita pan disuruh di rumah baik, kagak kerja. Nah terus penghasilan dari mana Bang? Kalau orang gawe, gampang. Lu ikutin pituah gua nih, si Opang orang Dumpit Gandasari ya. Lu kayak burung aja. Kalau burung kayak gitu. Kita kayak burung. Dari dalam kita keluar berjemur disemprot. Dari dalam kita keluar dijemur disemprot kita ke dalam. Nah lu jadi burung. Kalau ada burung kan gitu. Dari dalam dikeluarin, disemprot, dijemur, masuk ke dalam dikasih makan. Jadi lu jadi burung aja. Ha! Karena eda Bang Cablak, semoga sehat ya lagunya dong. Selimut Biru enak nih dingin-dingin dari Om Arai Bintaro. Makasih Om Arai Bintaro sehat ya. Ada Bang Cepot juga di Kupu Pasir Putih Kober. Absen aja Bang Cablak, mudah-mudahan sehat walafiat nih. Bang Cepot Kober Kupu Pasir Putih Sawangan. Tenang Om, Cablak temenin ronda sampai habis kirimnya buat daripada dengerin Bang Cablak aja, buat gitu aja Bang. Ya kan main Kober kuburan berarti. Ini malam Bang Cablak Cibinong hadir kalau bisa Bang Cablak nyumbang apa sih sembako kek sembako dari mana nyumbang orang juga belangsak banget orang gablek beras gua juga kagak ada harta banget ini bocah orang nanya. Kita buka telepon di 275 99190 kali B gitu ada yang mau telepon muka aku kalingan ini nih. Tuh, tuh gua kagak ada ganteng-gantengnya pisan dah. Gua kan pengen banget ya, biar dikata ganteng sama orang gitu. Kalau gua ganteng kan bagus gitu. Nah, ini bagus tuh keren nih gue nih. Tuh, muka gue nggak jauh beda sama Aliando Syarif. Emang apa sih, ngalem awak dewek makan boleh kita. Kita mau ketemu lagi, ada siapa? Ada Hilal, apa kabar Bang Cablak, makin ganteng. Ana Iwan di Citanduy. Kirim salam buat anak Gerbang Hitam, spesial buat pegawai tol Serpong Cinere, buat Bang Cablak, makasih banyak ya. Terus juga ada siapa nih? Siapa Joksi? Siapa sih Joksi? Belum kelihatan ini Joksi ini. Joksi, Joksi. Malam Bang Cablak. Assalamualaikum, salam kenal dari Bang Porkas. Ditolong senggol aja di lagi piket di kelurahan. Terima kasih Bang Cablak, salam buat penyiar Benz Radio ya. Saya mau nanya Bang, tajeman duri apa tajeman tai ayam? Nah, kalau ini si anu nih dari Bang Porkas, tajeman duri apa tajeman tai ayam? Yang jelas tajeman tai ayam. Kalau duri nggak tajam. Kalau kita ke kebon, ke sawah nginjak duri, kita cabut. Jalannya biasa aja. Jalannya biasa nih. Nih kita injak duri nih, injak duri nih. Nih nih, Bang siapa sih, Bang Porkas. Kita kebon injak duri. Cus, aduh, gua injak duri. Dilihat kaki deh, dicabut, dibuang. Nah, jalannya biasa. Coba kalau nginjak tai ayam. Cerocot, buset, gue nginjak tai ayam. Lungak lengok, dicuci air kagak, di kagak, di jalanin deh gitu. Tuh, tuh. Ada. Oh, jawabannya tuh, Bang Porkas ya. Terus ada siapa nih? Taufik doang dua tangari bolong ke Cilobak bawa pulang pohon benalu. Apa kabar Abang Cablak? Mudah-mudahan sehat selalu. Pejaten Barat 2. Wow, Pejaten Barat 2 ujung hadir. Tumila sampai subuh siarannya Bang, sambil kita temenin ame bobo kan main Tumila. Iya, temenin, iya lu nemenin gua yang ampun-ampunan. Ruli Gunawan makasih ya. Tadi juga Ruli Gunawan. Ada Anas Safitri. Mantap Bang Cablak, dah hujan-hujan dengerin Bang Cablak dari Ciater Bersatu. Emang hujan di sono, Ciater? Di sini mah kagak hujan. Aduh. Hidung mampet juga nih, pilek kena air hujan ya. Nih. Nah, Joksi. Selamat malam Abang Cablak Macan Kumbang. Ini Joksi di Bojong Rengat, Teluk Naga, Tangerang. Boleh bertanya nggak Bang? Boleh dong bertanya Bang Joksi. Bang Bosi, boleh Bang Joksi. Bang Joksi, buka dong channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Lagi live streaming tuh. Ya bisa ditonton langsung. Bang Joksi di Bojong Rengat, Teluk Naga, Tangerang. Aku mau bertanya. Semalam Bang Cablak mimpi apa? Kok nanya begitu, semalam Bang Cablak mimpi apa? Yang jelas semalam gue Joksi, semalam gue ngimpinya aneh ya. Gue ketemu inian, ketemu orang hidungnya megar, terus pakainya bajunya biru, tangannya diacungin tiga. Semalam gitu, hidungnya megar. Cuma kalau gue deketin gue amis. Kayaknya lu tuh itu Joksi orangnya deh. Bang Joksi makasih ya. Best Radio mantap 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 mantap. Salam buat teman-teman ya. Terus malam Bang Cablak, Aye Jul di Parung. Salam buat semuanya. Jangan lupa Bang minum rebusan sirih biar kagak kering tenggorokan. Hahaha gitu dah. Ya, Ijul jangan lupa tuh gua lagi live streaming nih di channel YouTube Cablak Macan Kumbang ya. Komen, like, dan subscribe. Apa sih itu? Irfan Rosandi. Buset itu battle or tahan dah. Ini beta Superman. Kalau dari Amerika Superman. Nah, gua Super Parman. Kena kan? Nah, ada Bang Chandra ikutan komen di Base Radio, Narwa Ciganjur, selamat malam. Ada Sri di Lenteng Agung, salam sayang buat Nina di Pondok Cabe, salam sayang buat Mila di Ciputat, salam sayang buat Maya Bambu Apus, sayang Mami Lili Cipayung, salam sayang buat Bang Cablak. Eh, si Chandra, lu siapa tuh lu sayangin banget sih lu? Terus ada siapa lagi nih? Assalamualaikum Bang Cablak, Asim ini. Bang, saya Bang Asim tanya kenapa kopi kok pahit ya Bang? Kenapa Bang Asim kopi pahit? Karena ngejak abang, kulit abang banyak dakinya. Jadi itu daki pada ngikut ke kulit abang, pahit dah. Hai, dong. Apa gimana nggak pahit, orang mah orang Bang Asim gak kemarin kopi kemari. Kalau main kemari mah kagak pahit Bang, manis-manis gitu, cumbu-cumbu gitu. Hai, deh. Nyimak aja Bang Cablak dari Njai di Pondok Ranji. Jadi yang lagi live streaming jangan lupa di komen, terus di subscribe, di like di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Barengan orang yang paling ganteng se-Dance Radio, se-Nusantara. Pokoknya gue doang yang paling ganteng. Yang lain mah gak ada yang ganteng. Semuanya pada jelek. Lu percaya kan? Karena kegantengan gue ini sudah merajalela. Sudah menjadi virus di muka bumi ini. Kegantengan gue. Ada Bang Yandi Biong. Assalamualaikum Bang. Assalamualaikum Bang Cablak. Ayo Yandi Biong di Jalan Lurah Pondok Benda hadir, nyimak aja Bang Cablak sampai tuntas gawenya. Begitu aja, Bapak. Tak seorang pun teroreroreng. Wadidaw, wadidaw. Ini sampai topik Cinere Gandul, apa kabar ini? Hadir Bang Cablak dari Kebayoran Lama. Bang Jiung bertugas buat Bang Cablak. Mantap, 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 mantap. Nggak ada yang telepon ya. Halo? Kok nggak ada yang telepon ya? Kalau malam-malam pada ngebeli pulsa kali ya, pulsanya habis. Jadi orang pada telepon gitu. Ya, orang-orang kan pengen banget kalau ditelepon kan, jadi kita bisa ngobrol. Yang mau nanya-nanya boleh gitu ditelepon. Bagus kan kalau nanya-nanya langsung. Halo? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa dengan siapa saya nggak berbicara? Orang Ciater Mekarjaya. Nah, kan orang kan punya nama. Ini yang disebut Abang Kuru. Jangan Kuru, orang gemuk. Ya, kayaknya Bang Begeng sehat. Alhamdulillah, Kang. Masalah bininya habis ganti tanah dalam ya. Aku dah. Ketawa lagi. Situ nonton channel YouTube Cablak nggak? Hah? Buka dong bininya, ambil handphone, kalau ada paketnya YouTube ketik tuh Cablak Macan Kumbang lagi live streaming. Gue ini baru tahu Cang siaran malam. Ya itu kan diberitain tadi lagi channel YouTube Cablak Macan Kumbang nih lagi live streaming, jadi suara abang ada di situ. Oh iya. Iya, di komen, di like, di subscribe. Ini mau ngapain ini? Hah? Mau ngapain? Ya absennya kita mau, kalau kita mah namanya resep mancang. Absen bocah sekolah pakai di absen. Siaran siang orang nongol-nongol. Hah? Siaran siang orang nongol-nongol. Orang kita di lockdown, nggak boleh kemana-mana. Katanya kan rezeki nggak kemana-mana, tapi kalau kita nggak kemana-mana, rezeki datangnya dari mana? Orang boleh keluar rumah tapi duitnya keluar baik, Cang. Hah? Orang boleh keluar rumah tapi duitnya keluar baik. Ya bagus kalau saya berani keluarin. Saya baru-baru yang keluar, kadang-kadang keluar ijo genjer. Mau ngapain? Mau ngirim salam apa mau nanya? Ngirim salam saya. Iya dah. Nanya ya, nanya lagi begini gimana nanyanya? Ya kali nanya gitu, bagaimana cara supaya dapet duit? Ngepet jorok, ngepet jorok. Agak cebok-cebok. Ngepet tapi dari belakang belum cebok ya. Jadi jilatin kalau kepet mah, kalau nggak cebok emang airnya kering. Ini baru asap nih hujan. Hah? Baru asap. Di sini mah orang-orang hujan. Jadi tetap studio. Iya, di sini memang kenapa nggak hujan? Karena belum bayar pajak di sini kali. Jadi gue dari jam 9 dari baru asap ini. Baru asap. Iya. Iya. Lagi ngupil ini sahabat. Ngupil. Apa bedanya apel sama upil? Apel sama upil. Iya. Orang tahu. Kalau apel naruhnya di atas meja, kalau upil di bawah meja. Bukan disuntik upil. Lah, taruh di bawah meja. Coba kalau kita namu, upil taruh di bawah meja. Kalau tangan kelongong-kelongong, tangan kita selodorannya ke bawah meja. Pas lagi dilap, tangan kita megang upil. Buset, ini siapa yang ngupil di sini sih? Gitu. Tapi jorok itu mah. Lah, jorok bagaimana? Kalau jorok mah upil dimakan, itu jorok. Itu mah upil kan disimpen. Itu lagu. Lagu apaan? Lagu jangan yang biasa, yang aneh-aneh. Aku mah kalau lagu yang biasa diputar suka segen. Dari Ayah Jaja yang lagu jadul. Nah, Ayah Jaja judulnya ada Menanti. Yang jadul mah. Oh, tahu judulnya, memang sering dengerin di situ. Ya bagaimana syairnya? Kalau lihat wajah Cablak, Terus? memang sangat menyedihkan itu. Ah, gua nggak pernah denger Jaja lagu begitu. Ya. Apa aja gitu ya. Bini lagi pakai daster doang ya? Hah? Bini lagi pakai daster doang. Oh, Iya, gua tahu dia lagi pakai daster doang, di dalam ada kucing tidur di atas perut bini lu. Karena endah. Iya dah, kirim salam gua siapa Bang Beging. Iya, yang buat Bang. Mul mana? Mulnya di Pondok Cabe lah. Oh, Bang Mul, Bang Cabe. Ah, Bang Mulyadi. Bang Mulyadi. Iya. Lagi tukar kaki dia bininya. Iya, katanya gara-gara lockdown bininya muntah-muntah mulu, ngidam kali. Bisa aja. Lapar perut ya kalau ngomong baik. Ngapa ya kalau kita di rumah baik nggak gablek duit, banyak lapar baik, ngapa ya? Iya, kalau kita lagi punya duit mah boro-boro pengen memakan kita. Makan baik, ngerokok ngerokok. Iya, makanya kemarin kayak kata kita emang lagi lapar baik, ada meja di ketumpahan kecap, kata kita daging, kita jilatin meja itu, kaki meja. Kalau biar kamu jilatin. Ya dah, terus siapa lagi? Hah? Iya, buat pendengar Bens Radio Abang None. Ntar main. Yang pada dengerin ya, dia acara Bang Cablak. Udah begitu ya, Cang? Hah? Udah begitu ya? Gigi gue lagi kerau ini. Ya, begitu baik. Langsung glowing giginya. Kan main dah. Makasih Bang Begeng, lagunya apa tadi? Pokoknya lagu jaja aja gitu ya. Iya. Ya, makasih Bang Begeng ya. Salam sama bininya yang rada-rada nafsunya gede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Begeng, makasih di Ciater Barat. Iya di anu Bang Begeng di anu apa sih itu? Pokoknya di sono dah RMJ ya. Pokoknya sono dah. Bang Begeng mudah-mudahan sehat selalu biar berkah sama keluarga, mudah-mudahan lancar pekerjaannya. Amin amin. Walaupun kerja di rumah lockdown lockdown lockdown. Kita buka telepon lagi, silakan di 275 9990. Ada Din Udin, salam kenal Bang Cablak yang ganteng yang gak ada duanya ya. Amin. Assalamualaikum Bang Cablak, malam Bang Cablak, salam kenal dari Pele Bastian. Ada Bang Yunus Izatul. Ah iya, Rawa Kalong Gunung Sindur. Apa kabar? Woi Yunus, kemana aja lo Yunus? Iya, kita kan juga kemarin turut berduka ini buat kepergian pimpinan Izatul ya. Buat Bang Yunus. Ada Bang Irfan Rosandi, Bang puterin lagu dong Hamdan ya, yang liriknya dengan sepotong kardus tidur di emperan, beralaskan derita di remang kesepian. Itu kan lagunya ya, itu kalau nggak salah berkawan dalam duka ya. Ada apa nih Wahyu Citayam, nyimak dari Citayam Bang, cerah cuaca nih, makasih Wahyu Citayam, cerah katanya cuacanya. Sukma Mandala, jorok batu Bang. Ada Mursali 71 Saidi Citerep Kampung Sabur Monitor, Mursali sapu-sapu ya. Ada Sukma Mandala tes tes. Ada Bung Indri, mantap Bang Cablak, ora ada habisnya. Ada Anas Safiri, lagunya Bang jangan lupa hadirmu bagaikan mimpi ya. Bang Acil yang punya klinik 24. Ada Sahrul Ibrahim kirim salam buat Kencu di Bekasi, Kriangin. Ada Anto, ada ganteng jadi Bang Cablak, lihatnya dari lubang kunci, kecil amat gua. Topik doang 25. Eka Gatsu nih Bang, lagunya Mimpi. Ada Irfan Rosandi, buset deh. Battle, nah, udah tadi tuh ya. Buat teman-teman yang lagi live streaming di channel YouTube Cablak Macan Kumbang, mudah-mudahan sehat walafiat semuanya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Cablak. Siapa nih? Siapa nih? Siapa nih ya? Salam kenal Bang Cablak dari Matleo di Tarbela. Matleo di mana? Tarbela, Bang. Daerah mana itu, Bang? Ya Budi, Bang, masa kagak tahu pisan? Kagak tahu saya tahu di Setiabudi. Ya dah, mau kirim salam buat siapa? Ya, kirim salamnya buat Bang Joel yang ada di Tanjung Kai. Tanjung Kai, Tangerang. Tangerang, betul Bang. Ya, iya Tanjung Kai, Tangerang sono ya. Heeh. Betul. Ada Bang Oyon juga tuh di Paku Haji. Paku Haji Tangerang. Mau nanya nggak Bang? Kali mau nanya. Apa tuh? Ya kali abang punya masalah keluarga, duit atau boleh nanya sama Cablak. Nah, kagak ada sih Bang. Oh berarti abang orang senang dong. Alhamdulillah Bang. Nah. Udah makan Bang? Kenapa? Udah makan? Nah, kita udah tadi. Kalau belum ya saya bingung bagi apa ke abang. Lah Iya. iya itu dia sudah. Kan main dah. Yang penting mah pada sehat deh ya. Hah? Yang penting mah pada sehat. Iya Bang. Terus siapa lah? Sehat Bang, mau ngapain-ngapain aja bisa Bang. Iya bener. Abang udah ngeliat channel YouTube Cablak Macan Kumbang? Oh iya, dari tadi pantang terus, Pak. Iya beneran, yang penting mah kita semuanya buat madang ada, buat buat belanja ada ya. Apa gitu, Bang. Dari tadi kita mantang terus ini di YouTube-nya nih. Mantap mantap. Ya udah, kirim salam buat siapa lagi? Nah, buat Po Inaya, Bang Jablak yang ada di Kemang ya. Inaya, oh Inaya. Untuk Po Maya di Bambu Apus. Maya, Maya. Nah, itu ada lagunya, Bang. Enak benar itu, Bang, kalau diputerin, Bang. Kata abang enak ya, kata saya mah belum tentu. Karung beras. Ah, kadang-kadang kalau ngomongin karung beras, dasar lu kutu beras hitam banget dong. Syuting lagi break juga ini kan, jadi kita siaran. Suka nonton Cablak kan, Ojo Lali RCTI tiap pagi. Oh iya, Bang. Nah, yang Ojo Lali ya, Bang ya. Iya. Gitu aja, Bang. Iya, satu lagi, Bang, nih spesialnya, Bang. Gua siapa? Ada buat bene kita ini yang ada di Sukabumi, mudah-mudahan dengar. Sukabumi mana? Bogor apa Jalan Sukabumi Jakarta Barat? Ah, Sukabumi Jakarta Barat, Bang. Oh iya, berarti jalannya ya kan Jalan Sukabumi Jakarta Barat. Siapa namanya bininya? Jalan Sukabumi Selatan, Bang. Namanya siapa bininya? Ada namanya Maisaro, Bang. Maisaro, katanya namanya bukan Maisaro, Maimunah. Yang mana sih bener? Aduh. Ya udah gitu aja ya, Bang Jablak. Oke dah. Amat tugas sampai tuntas ya. Oke dah. Salam kenalan dari saya. Iya. Mas Leo di Karabela, Jakarta Selatan, Setia Budi. Oke. Terima kasih, Bang Jablak. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Le, Mat Leo. Terus ada juga Hendra Katmaja, Hendra Katmaja, Pondok Aren, Bang Jablak, salam kenal pendatang baru, pendengar lama. Ada Amin Azia, ngintip aja dah. Pas saya lagi dengerin radio terus pindah ke YouTube Macan Kumbang, radio saya mati. Untung kagak bau, bujuk emang gua pakai curut apa? Terus ada lagi, ada Bunga Indi, apa kabar? Ada Yus Gunawan, lagunya Bang berbunga lagi. Hadiah perkawinan aneh tuh, makasih Bang. Ada Sukma Mandala, Bang Jablak, sama dari anak Sasak Panjang, mau tanya Bang, kok ketek asem ya Bang? Ini siapa nih ya? Dari anak Sasak Panjang Bang, mau nanya, kok ketek asem Sukma Mandala? Lu kata siapa ketek asem? Emang lu udah pernah ngejilat? Ketek itu nggak asem, ya. Ketek itu panas. Coba lo, kalau misalnya mau ngerokok, ya, ketek mana ketek? Korek itu namanya, kagak nyambung. Iya, salam buat Sasak Panjang. Ada Suryadi Surono Suryadi. Salam kenal jauh dari saya Suryadi, minta lagi sekujung sekuntum mawar merah. Kanaen. 275 9990. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam Bang Jablak. Siapa nih? Radionya kecilin dikit. Iya. Oi. Aduh, ini volumenya nggak bisa dikecilin nih. Abang nelpon di daerah mana ini? Ya, di daerah Bojong Rengek, Teluk Naga. Teluk Naga. Nah, abang sekarang nelponnya pindah ke Lebak Bulus dah. Ah, bang kena bencong bisa aja. Ya, lawakan model lama itu Bang, udah basi. Nah, dasar anak asik. Basi di Bojong Rengek, Teluk Naga, Bang Jablak. Anak buah Tolai Group nih, jadi lawakan model tahun jadul. Joksi di Bojong Rengek, Teluk Naga, Bang Jablak. Ngapa Joksi? Iya, ini kangen aja sama Bang Jablak, nggak syuting Bang. Kangen-kangen, emang gua pacar lu, kangen-kangen. Mau pindah beras. Siapa sih itu, jangan nyamber aja lu, udah gantian ya, jangan-jangan giliran nelfon suka ngikut-ngikut. Iya kan tadi udah nelfon dia, ngapain dia ngikut-ngikut, ngetop kagak apa kagak? Ada kaget ada Bang Jablak di band studio. Kaget emangnya kuntilanak merah kaget. Itu tadi benar begitu ketemu baju biru. Iya. Hidungnya megar. Hidungnya megar. Iya. Bukan dirimu. Saya mah nggak megar, tonggar ya mah. Oke deh, salam aja Bang Jablak ya buat Bang Leo Ladota. Ya. Ada RT Mumin di sini. Bang Irin Kumis, Mo Masni, Mama Siska, buat semuanya aja dah. Iya benar. Iya, Bang Jablak makasih ya. Iya, nggak nanya. Nanya apa kita ya? Ya kain nanya gitu. Tadi udah nanya masalah mimpi. Oh iya, oke. Ya mudah-mudahan dengan adanya virus cepat berlalu, Bang Sablak ya. Virus jangan cepat berlalu, virus hilang dari muka bumi. Iya, biar hilang, buat kita sebentar lagi menjalankan bulan suci Ramadan biar tenang. Bukan menjalankan bulan suci Ramadan, menjalankan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Maksudnya mau begono. Salah bae lu ngomong lu. Kau dekat kucok-kucok roh nih. Kita habis lihat screeningnya Bang Cabak itu rambut ya, buset. Ngapa? Pakai bris kali apa minyak kelapa? Buset, zaman dulu banget bris lu, barangan. Pakai lavender. Yang warna hijau. Sancho kali ya. Hai lu. Ya udahlah, semoga besok dia tambah surya. Salam. Bang Tata kemana ya? Lah tahu, emang gua bapaknya nanya sama gua. Lu tanyain lu diri. Ah, Panji bolong. Ya, lawakan model lama udah gak lucu. Ya udah, Bang Cabak, makasih ya. Ya udah, emang lu bagi apa udah? Kenapa besok dia sampai jam 12 dong? Kenapa nggak jam 2, Bang Sablak? Gua mau jawab jujur apa nggak jujur? Jujur aja dah. Kalau mau siaran mau jam 1, jam 3 pagi gampang. Yang nanti gaji siapa itu masalahnya. Ya udah Bang Cablak sampai jam 2, Bang Cablak. Lu dengerin enak lu, gua yang siaran. Udah, rekeningnya kirim aja. Kentut lah. Makasih ya, assalamualaikum. J, wah, iya orang Tangerang, J, gitu. Hai, gitu. Oke deh, Bang Cablak, makasih ya. Rame jasa, J, ya, makasih. Ya, Bang Cablak. Bodoh amat, ah, waalaikumsalam. Wah, telepon dia juga, orang-orang lagi. Ah, yaudah, kita joget dulu biar tambah semangat, biar rame lagi tuh. Oh iya tadi Bang Begeng sama bininya nih, teater lagi pantengin Best Radio. Mudah-mudahan terhibur selalu, berkah dah. Pokoknya dia mengatakan lagu Jaja Miharja aja dia mah. Alhamdulillah kenyang amat ini gue ya. Buat bos ini nih, bos jagung. Buat yang punya jagung pipil manis 14 di Pondok Petir, anak karyawan-karyawan juga lagi pada pantengin Best Radio. Mantep banget ini. Bos jagung pipil manis 14 ya. Order mantep dah ya. Mantep kan? Mantap. Nah, Cablak udah dulu ya. Ntar live streaming lagi. Soalnya kalau kena lagu takut YouTube Cablak kena hak cipta, takut. Yang penting mah terhibur. Ini mah hiburan. Jangan lupa komen, like, dan subscribe. Gratis, gratis.